Den turuik je lah siuh ko lu. Lah ko lah ndak batapuak sabalah tangan den. Boko lah den mabuaknyo ruponyo nyo malengah. Adiak kanduang pautan sayang, denai lengahkan takuik batamu pandang. Eh, malahnyo ko, Ramona ni. Ko memang karajo nan paliang mambosankan. Ah, itu. Eh, kamari. Jadi, baa langkah salanjuik, Dek? Iyo, Da. Awak temui se amak lah, yo, Da. Ah, jadi. Ah, seandainyo amaknyo tulak, Uda matah-matah, baa? Iyo, jan cameh lah, Uda lah. Beko awak nikah lah. Kalau itu lah, lah di ati mati mato kudo namonyo. Jadi, ah, lah. Bala tu jo kamari. Manga lah nyo kamari nyo baok si Bala tu. Apolah den ndak satuju nyo baok jo kamari. Astagfirullah, bakuncang jantuang den lai ka suko Mak Yuh Yuda ko yo. Jan ragu lah Uda lai, tapi awak lah punyo kesepakatan baduo mah. Yo, kok nyo tulak nyo Uda beko. Jan nyo sisio Uda ndak sayang. Indak, yo, awak temui Mak Yuh Da. Jadi beko yo pacik kecek yo deh. Iyo Da, lah Da masuak ka dalam Da. Uda siap sadolah nanti ah. Assalamualaikum, Mak. Mak. Mak, tu ado calon minantu Mak ka tibo, Mak. Mak. Mak, caliak lah jih, Mak. Lah den kecek ka kau, den ndak satuju jo paja tu doh. Kareh juo ati kau. Ndak tahu kau sia Mak Bangkeh tu, tiok suduik babini taruih se. Tapi iyo juo inyo dek Ijih, Mak. Ijih iyo juo, inyo lai tangguang jawabnyo, Mak. Tadi inyo lah mangecek samo Ijih, Mak. Indak, kecek indak, kecek den tu indak. Inyo banyak babini, tiok suduik nyo babini taruih se. Kan inyo lah yang kalimo lah dek Ijih tu, Mak. Yo indak, kecek den tu indak. Ni tasarah kau se lah, kok ka babini, balaki kau balaki lah. Mangecek lah samo inyo dulu yo, Mak, yo. Yo, Mak. Indak, kalau indak kecek den tu indak. Inyo lah ado di siko, Mak. Lah Ijih baok tadi, Mak. Kenapa dah, Mak? Indak, kalau indak kecek den tu indak. Mak. Indak kecek den tu indak. Beko den bajanjian di rumah ndak malu kau jo urang. Indak kecek den tu indak doh. Den tinju dado den dek kau lai. Mak, temui se lah dulu Uda tu, Mak. Indak, terus kalau den piyo ka apak kau dulu deh. Iyo, Mak. Ah, jadilah den tamui nyo lai. Da, Da. Iyo, Yan. Ko amak lah dalam, Da, mangecek samo amak, Da. Ka siko lah Uda. Iyo. Oh, ka datang ambo kamari, Mak, yo, ambo mohon ka Mak. Mak restui hubuangan ambo jo si Yuh indaknyo, Mak. Sabab baa mo, kami lah talalu jauah manjalani hubuangan, Mak. Jadi, tolong mamintak ambo dari ketek ambo ka Mak tu, mamohon ambo ka Mak, restui ka kami nikah jo si Yuh, Mak. Indak, kecek den tu indak, iyo jo kecek ang. Baa lah mangecek jo ang ko. Ang banyak bini, ka tanai anak den di ang. Sampai sahari, Bang. Manga Mak Siuh tu? Kabanyo Siuh memang kanyo angguak lo tu dek Mak Bangkeh. Ha, Mak Bangkeh ka ambiak ka laki Mak Siuh. Mak Bangkeh banyak bini, babubu tu bini. Karajo indak jaleh tu. Acuah. tabu kalau ndak salah dapek informasinyo, baa danga lah. Iyo nah, Bang. Masa iyo? Indak, ciek es tabu se nan nyo jua tu, dek Mak Pangkeh tu. Nah, tu manjua ayamnyo kan nah. Cuma manjua ayam bana kan urang paburu. Kalau urang paburu ko kan samo-samo tahu je nyo. Apolagi lo si Yuh ko. Si Yuh ko kan urang barado. Mungkin dek tibo Pangkeh ko juo dapek tu beko. Hah, ndak mungkin makan anggang, makan di pulang pipik dah. Mak Pangkeh bansaik si Yuh tu lah. Ayo. Kalau nan lah ka jodoh tu. Ha. Jodoh rasaki maut lah sudah nyo atur tu nah. Mungkin iyolah si Yuh tu lo tu nan ka jadi jodoh Mak Pangkeh tu nan kini ko mah. Si Yuh bodoh si Yuh nah. Bodoh si Yuh. Nah itu doh. Kito duduak di kadai ko, kito carito baliak lah. Tapi lah, di kadai baliak. Katanai anak den, Yang. Den kalau indak tu indak kecek den. Baa bana mintak restu ka den, den ndak ka restu Yang jo anak den doh. Den tahu sia waang. Bacamin lang dulu ka kaco ni nah, sia bana waang sabananyo. Baa lai, Yuk. Bari maaf Uda, Yuk. Uda pailo, Yuk. Bana padiah ati Uda, tibo demi Yuk Uda tahan sadolah. Kan amak dulu. Iyo, kan awak berjuang tu, Da. Sama-sama berjuang. Pailah, baru dari tadi yang pailah. Lah barangik den caliak babantu ang siko ko. Turun lang di rumah ko lai. Antahlah, Diak. Yo padiah ati Uda, Diak. Antahlah. Ndak pai lai yo, Diak. Uda, hati-hati, Uda. Iyo, Diak. Hati-hati, Uda, Uda. Iyo, Diak. Eh, lah biaso tu. Bialah, bagi urang nan tidak, yo dak itu. Ka baa nyo lai. Eh, kau lai, Nak. Kanai ati bana kau ka si Bangkeh tu, ka paja tu. Tah dima kau takanai ati kau dinyo. Banyak laki-laki nan lain lai, Nak. Tanayo kau dinyo bisuak. Bapikialah kau dulu. Mangai paja kamari lai, Ra? Ado anak kau lah tibo lo tu, ha. Mangai Bangkeh kamari, Mak? Tu ah, amak ang ka balaki lo si Bangkeh lai, balaki ka balaki si Bangkeh. Amak kiro balaki ka balaki yo, lah ampek laki mak kiro laki yo. Jadi tu mak si Bangkeh tu, baburu nah, banyak bini. Beko den kapak kapalo Bangkeh tu nah. Yo muak den mandanga tu kato iko. Yo maju balap deh, Mak. Balaki ka balaki yo, Mak. Lah ampek laki mak, Mak. Balaki ka balaki yo. Ko den guluang Bangkeh tu, Mak. Den ka pai balap ke, Mak. Apo aja kacang-kacang, Honda mati kariang sajo ko. Ado masalah yo? Kalau kuat yo lah. Laju tuju, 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 bang, bang, bang. Ambek lah. Lah, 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 lah. Amangan kancang-kancang Honda. Lemon tolong deh. Boleh bakawan ang deh. Ah, minta tolong jan, jan kancang-kancang bitu ang. Sia nan mampu ang? Kalian agak kawan anak. Memang agak kawan yang tolong anak ang salang. Pek. Tendang lu. Mak Bangkeh, jang. Ah, mangai. Jago bini lah mak tendang nah. Ka salobok lemon tokok eh. Wak guluang lah. Lemon kan? Lapuak, lapuak. Eh, serius angga? Serius. Di mana suruh duduak, saya? Itu lah di mana suruh duduak? Angkau nampak angkau badan siko. Taraja yang itu Mak Bangkeh sagalo kanyo pabinian. Eh, nak tahu Mak Bangkeh tu juntuang karajo baburu ka baburu, babini banyak. Nah, alah. Itulah janyo bini. Amuah itu ambiak apo ang? Janyo bini lah mak tendang nah. Ah. Angkau bakawan kadang tolong dah manokok deh. Ndak deh lah, sah. Lah, ribut wak inyo. Adeh. Ayo nak mau gua bayang-bayang Mak Bangkeh ko. Awak itu nan heran awak deh, Bang, Mak Bangkeh ko untuang tahu deh, Mak Bangkeh ko, Bang, ndak tahu untuang, Bang. Siuh lah ka jadi bini deh, Bang. Eh, nyo itu lo, Madiak, nyo ndak lo buliah mamandang urang tu sabalah mato. Ah, nan sapangatahuan dek Uda ko mah, Mak Bangkeh tu sagalo namuah salero tu nah. Ah, mangaleh rumpuik jadi pitih dek nyo, nan nyo jua ka marupaneh tu. Ah, manangkok buruang pipik pinang eh. Inyo jua jo ka pasa tu nah. Iyo, kadang-kadang ngaleh ayam nyo, Bang, baburu. hobi, babini banyak dah. Masa itu kan ambiak dari si Yuh biak lah laki. Yang paliang alai, sabananyo Cito Skala tahu, si Yuh tu nyo urang barado. Kalau urang barado ko, labiah dari Mak Bangkeh tu nyo dapek dek nyo. Urang antah lo lah caliak si Yuh, Bang. Manganiayo ka Mak Bangkeh tu. Ah, indak model itu doh. Lapau tu sia lah awak makan lah tu. Kopi ko nah. Kopi panuah ciek ni. Awak ciek satangah ni. Ah, awak saparampek ni. Ma ado kopi saparampek gah. Mangumiang-ngumiang galeh sa mayuang. Eh, Bang, malah ado kopi saparampek. Tu samo jo ka tujuah kasiak muaro namo. Cibilik kariang bana. Kopi ang ayuang. Sagalo ka kaberang surang ni, dia mantu mak. Asa tangah salah buek ni. Oh iyo, Bang. Sito si Yuh ni bacaro, Bang. Iyo ka bajadi jo Mak Bangkeh tu, Bang. Nan ni apang ajo bela-bela, Bang, awak tahu nyo paburu sajo, tak? Dah. Oh, bantuak badusanak ko ka si Bangkeh ko iyo. Itu nan kadang heran awak, Bang. Kan nyo udah mambela Mak Bangkeh, indak lo batagak di Mak Bangkeh, alo nan ka udah tagak di si Bangkeh tu. Ah, Citos bantuaknyo yo memang mambela Mak Bangkeh bana. Itu kadang-kadang heran awak, Bang, Bang Citos kan. Mak Bangkeh, awak acok nampak dak, hobi baburu, Bang. Bini sen banyak. Iyo baburu, tapi nan nampak dek awak, tapi Mak Bangkeh tu mah nyo sagalo namuah. Rumpuik se jadi pitih jo dinyo, jua ka mau paneh tu. Hanyo mangaleh aia tabu nyo kan. Ah, mangaleh ayam inyo tu di pasa. Awak raso mungkin Mak Bangkeh ko tu lah sudah lo tanyo samo si Yuh ko. Iyo, nak namuah tu, Bang. Ai, nan anak si Yuh ko nak nio samo Mak Bangkeh deh, Bang. Yo, tapi nan ka babini, tapi Mak Bangkeh jo si Yuh. Mangalo urusan jo anak, eh. Ha. Iyo, dah. Bagaimanapun juo, Citos. Yo, namonyo ka dipabini, ka dipalaki, ya, urang nan kayak gitu, Citos. Tentunyo harus jan anaknyo, Citos. Eh, kalau urang lah cinta, cinta tapi buta. Iyo, buliah buta, dah, nan si Yuh. Iko, ah. Ah, si Yuh, ah. Si Yuh di balakang tu nyo lah ka dipinang samo si Mak Bangkeh. Eh, paja banyak bini. Eh, ni moda ka moda, ni nan kopi nan den pasan tadi. Manyo ko? Awak iyo lo satangah. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Ah, betul, betul, kito cito ni, ni. Anak danga di Citos tu. Urang kadai se tahu sia Mak Bangkeh. Citos alun juo sadar itu. Abah dia enggak? Dah iyo lo, dah bela-bela Mak Bangkeh. Bukan udah mambela, dak Bang, dak mambela ge awak sabananyo, awak tagak di nan tangah sabananyo, kini di tangah awak tagak. Yo baa kok mangecek mode tu awak, dek Mak Bangkeh ko yo sagalo pandai. Ha, kok mancari pitih, jadi tanyonyo lai, etek kadai ko ka didangan. Tak kanai ati lo etek kadai tu. Iyo, buliah cari pitih. Gigiah dah banyak cari pitih, tapi babini lah banyak. Baburu hobi yo lo. Anak-anak ndak lo setuju lah. Tos, sabananyo ndak pitih se lah, Tos. Kalau nan babini banyak tu harus diparituang lah sabananyo, Tos. Eh, kalau si Yuh nan lah cinta, masuk jurang ka masuk jurang, masuk ka jurang tu mako takangkang si Yuh tu jadinyo. Iko lah ampek bini nak dah. Lah ampek. Ah, tambah limo. Abih tu anam lah bisa main voli nyo, Tos. Tapi nan si Yuh tu tapi lah ampek lo laki. Iyo, dah nan Mak Bangkeh ko lah banyak lo bininyo dek dah. Oh, berarti ko ciek lakon ciek bandit kiro berjadi. Ah, itu no ko ndak lo patuik nan ka disalahan Mak Bangkeh jo. Lah samo no. Ah, kopi dah, ambil kopi dah lo. Kopi awak, Bang. Berarti lah cocok coki kalorok urang tu mah dah. Itulah, Tek, ah. Tadi kami kan cerito-cerito itu. Nan awak kan biaso di lua, Tek. Tu nak tahu awak baa si Mak Bangkeh ko doh. Baa si Yuh ko, kalau si Mak Bangkeh ko oke lah, bisa tahu bana awak saketek banyak, nak. Dah, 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 minum kopi dah, dingin kopi dah, dah. Eh, tapaik bana raso kopi etek ko raso. Tek! Paik-paik baa ko? Awak se manih, Pak. Raso manih ko. Eh, lidah cubo lah kicok. Ah, cubo lah kicok. Lidah dah kanai kopi ko mah. Jaleh mintak saketek dulu. Ah, ko kopi awak ko, Tek, ah. Tamanih bana yo, Tek. Lidah dah nan kanai. Awak se lamak ah, manih lah dah, manih lah dah. Antah ko den mintak saparampek tadi, den. Iyo, mungkin ado sikik kariang bana. Ah, tarimo kasih banyak, Tek. Eh. Alah, iko lah taraso kolak bana lo dek Tek tu. Sadang salah se nak kopi awak tu lamak, wah. Eh. Indak lah, iko lah taraso kolak bana. Caliak ko salah, habih awak satangah. Awak mah, lah habih, wah. Iyo, nan di sinan tapi lamak kopinyo, nan etek ko, ah, nan mambuek tibo dek kopi awak ko, eh. Ndak lamak tek alah ju doh. Tek, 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 tambah aia, tek, tek. Iyo, maraso takolak dah ko. Kalek. Awak abih kopi apa? Dah. Ah, kau dek kana saparapek tadi nah. Idah, mancuri apo nah, Yuang? Eh, ko iyo lah marabo bana, cek ka den mancuri ko mah. Banyak san cek kopi den, diangan tadi satangah mintak, saparampek mintak kopi den. Hei, kama? Oi, ambiaklah kopi den, yu balang ah, balang ah, ka jadi pun awih lah paruik den. Amalantang ka jadi nanahnyo. Oh, bala dah. Kopi den nan ambiak, ih. Tambahi dah. Bala dah. Eh, ndak bitu deh. Takana den si Pito tadi. Kalau dipadiannyo surang samo Mak Bangkeh tu, raso den yo ndak ka talok nyo. Mati Pito tu beko nah. Awak lah mancaliak awak lah kaki Mak Bangkeh tu. Den jamin mati Pito tu ko nah. Ah, ndak bitu deh, dek nyo lai manggak awak, awak tolong nyo nah. Kok raso kalau untuak basamo, lalu doh. Kok den nyo lakang tagak ah. Ndak talok, maju dulu lah. Bia awak di muko beko. Mak Bangkeh tu wayo kek. Lai muko. Awak di muko. Ka mago sen ka beko lah, bago ko lari ko kaki ko lah ka malayang wah. Eh, ndak lah, pokok inti ribut lah. Ribut lah. Lah. Ah, beko po, awak tolong ko ibu ah. Jadi. Lah. Jan sampai pulang namo kawan nak. Eh, ndak lah. Awak pi saudara semati paham awak mah. Horas. Ko malakek bangkeh tu ah. Mantap. Kurang aja nyo itu nah. Ah, tu si Pito dah. Oi, tu, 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 ni lang. Ang iyo masih kurang sanang jo nyo Mak Bangkeh dah. Piyo, Jang. Inyo biaso siko lalu den danga salak anjiang den, Jang. Den ndak salak anjiang inyo dang dah. Aduh, bang. Jadi kok basarobok nyo ko, ang lai ka talok dang. Iyo, ang tolong lah den, Jang. Den tolong beko, den tolong lari, Jang. Eh, indak ka lari ka den dah. Amak den ka bini den, Jang. Eh, den lah nampak lah kek tangan kaki kancang pi kalau jiko ndak talok nyo ka dah. Iyo, barampek, Pak, mah. Barampek. Barampek. Tu salak anjiang dah, dangan tu. Dangan salak anjiang tu. Tuntuik inyo nan lewat ko, eh. Aduh, aduh, san urang. Nyo pandang awak sabalah mato, san. Seakan-akan inyo san nan paliang bafungsi di dunia. Ah, eh. Inyo dang tu ah. Tu, eh, Mak Bangkeh dang tu, eh. Lah, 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 lah. Mari, dang. Dang, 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 dang. Dang, dulu, dang. Ang bamasalah, bang. Dulu, dang, ah. Dulu, dang, wah. Iyo, jan lah bapacik, den nak, den baa ko, ha. Jan iyo lah bapacik, nah. Ha, ha, baa ko, ha. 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 Ko, nan baiak-baiak nan ndak baiak manyanang dek kalian ka. Ko siang lah mudah kalian nampak dek mak. Ko, ah, mangadu dulu nyo ka kami. Ha, tu? Mak, mak gaduah, mak paja. Tu apo urusannyo ni, kan? Eh, nak mah mangadunyo ka awak, mak tu, nanti namo kawan tu batolongan. Yo, namonyo kawan, kawan, tapi a tu jo. Kalau nangok kawan pun sungsung se punyo. Eh, lah talok mak dek ko lah, kan. Eh. Mak pado jangek ka, ba carito ni ka? Apa itu? Ya. Kami tu? Ya. Ah, pacik nyo kocekkan. Ndak bitu dah. Ah. Ah, di sinan agak lapang awak setek, ndak siko dah. Di ma? Di sinan awak. Eh, kami pamuah. Eh, kami kalau bakandak dah, lah, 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 lah. Eh. Kaliwak-kaliwak buruak ka pun susu je, angok pandai lah maambek-ambek den jalan. Au jo mukasuik kalian sabananyo ka. Lah ado kutu jo daun merah, kutu buliah makan, padeh ado kutu ngan mak. Jamak nanyo salero kami teh kaciak dah mak lah kah. Eh, ndak ado rajo nulak sambah, buayo nulak bangkai, buayo nulak bangkai dah kah kan? Ndak lah ado janjang nan pantang kami kapiang dek mak ka dah. Mak ko sayang mak diri mak. Eh, eh, eh. Ayo naiaklah, ya, sabaransang deng ah. Aku langkah partamo deng ah. Langkah partamo lah. Jadi. Ha. Langkah kaduo. Hep. Langkah katigo. Ang lari tu den sorang-sorang. Waktu mak. Ah, den lari jang. Waktu den mati jang. Eh, aduh, den bilang sama tu, den bilang lari. Bawa orang marah jalannya orang lain. Eh, awas ah. Sudah sasau. Kadang salah, wah. Bawa orang marah jalannya orang lain. Awas lah, gaduah sama kawan den lain. Awas, awas, Pak. Pado den mati kanai lunyah nyo basamo-samo. Ancak den ambuih, naneh baduri lai. Deh, abih den naneh baduri di. Deh, oh, deh. Abih badan den sado den naneh. Dak, dak. Koyo cita sansara bawa nikmat mo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Da. Da, baa kelanjutan rencana awak yang patang tu, Da? Oh, Dedek, Dedek. Dek, sayang. Iyo, Da. Dedek kiro mah, Dek. Itulah, Dedek, lah bara hari, lah 3 hari Uda manunggu telepon dari Dedek. Iyo, Da. Tu, kini tu mah labiah manyanang ati Uda tu mah, Dedek. Jadi, iyo, Da, baa lanjuik, Dedek? Iyo, Da, alah mangecek samo Pak RT, Da. Jadi, kecek Pak RT di rumah Pak RT sajo awak manikahnyo, Da. Baa kiro, Da? Di rumah Pak RT manikah, Dek? Iyo, Da. Lah nyo setuju dek Pak RT lah, so. Kan sadonyo penghulu bagai Pak RT manangguang, Da. Baa kiro, Da, nah? Ah, itu Pak RT, itu yo, Dedek. Iyo, Da. Ah, bialah, Dek, di ma, Dek, Uda turuik? Ayo, Uda turuik se di tampek biaso, Da. Tampek biaso, Dek? Awak bacarito di situ, baa, salamo yang 3 hari tu, Da. Jadi, sayang, jadi. Jadi, Uda turuik kin, sayang. Ayo, Da. Yo, Dek. Iyo. Assalamualaikum. Tunggu yo, Da. Yo, Dek. Salam. Ih, sayang den. Ih, den. Oi, Dek! Iko Uda! Eh! Uda! Iko siko, Da! Dek. Eh, sayang. Babao kain sakali mah. Iyo, Da, babuek. Eh, banyak barek. Yalah, bia dah. Tibo lai, tahu ah. Yo, lanjuik. Iyo, Da. Jan sio-sio Uda, sio ndak, Dek. Itu siang harus ngecek kayak itu mah, Da. Yo, mangko itu, cek Uda, Dek, yo, apa namonyo tu. Kalau mode Ijus, Jus, ah. Jujur tu Uda manjawek, yo, ndak malu ka Uda manjawek. Kalau Ijus lai jatuah ka bajawek mah dia. Iyo. Tapi kalau Uda jatuah ka tagamang, sayang. Iyo, temui se Pak RT Ijus yo, Da. Yo, kalau lah itulah, bulek lah ti Ijus umpamo lah sakato jadi sapakek lalu wak namonyo. Ah, tu. Temui se sasamo. Jadi, sayang. Ah, pokoknyo bisuak, ndak Uda sio-sio ni Ijus Uda sayang. Sampai mati Uda sayang Ijus, nah, dia. Nah, awak Pak RT. Pak RT, Da. Teh, teh, teh. Lai kamari kiang, eh. Lai mintak ke kopi ni, jo kalau mati ang lah, nan patang dak ambai dah. Kini lai ka ambai lai ka? Lai, Tek, tapi Tek mareh-mareh sa ka kami, tabang ai ndak roh kami dek Tek. Tu, tu samo Tek pakai kabaji lapau Tek namo tu mah. Andek ah. Ai, yang tangah dan kajang niang se nyo. Yo, Tek, barang-barang se samo nek gulo Tek namo nah. Situ dah kopi dah nak ambai. Sia nak ka lari dek Tek pado tu, Tek. Yo, pitiang kalua lu, baru kopi. Jadi beko bayia, Tek, wak mah, Tek. Kopi beko bayia beko. Dek buek. Ah, jadi mah nyo, beko bayia. Ada kacau caliak dah. Oh iyo, Tek. Bang Asep baru kamari, Pak, Tek. Kama lah iyo, Tek. Ma lah Bang Asep lah. Ah, yo, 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 tunggu lu, yo, ujan mah. Ah, jadi, jadi, jadi. Lah, ka situ dulu. Yo. Sama, nah, jan bapandai-pandai dulu. Nah, bapandai-pandai ni, Cek. Kalau musuh cucuk, kayak jantuang dia tu, ha. Tek, kopi, Cek, Tek. Sama enggak tadi? Nak dulu manunggu bang siko nyo dulu, duduak minum teh. Eh, awak tadi di sawah. Eh, kadang-kadang baru kadang awak. Ni bang kama dah, hari ujan nampak dah. Lagi jalan semua. Alah, dah pesan lagi ya? Oh, iya, betul, Bang. Betul, Bang. Betul, Bang. Mari, mari, sini, bawa, nah. Kalau ada apa-apa, Bang. Jangan dengar, dia. Awak tak main kurang, Bang. Iya, kalau dah salah, kata tangan awak. Iya, benar, dah salah, Mek. Aku awak dah siko-siko. Tapi awak janji tadi jam 7, wah. Ini hari ado jam 7, hari iko tu baru pulang sawah langsung kamari, wah. Yo, manga awak di rumah, lah, tibo situ pulang ka mareh tu, wah. Itu kata abang ah, rumah tadi lah. Ngecek, Dit. Jangan ulangi lah, Tek. Ini kan bahaya. Ini kami rumah, Tek. Lah, iyo. Ah, aku pitih receh, Tek. Ah, aku pitih karteh, Tek. Ini seribu-seribu je duit tu, Tek. Hah? Ayo, nah. Ah, pasal tu kopi den cerai lah, kau bayar aku, aku kan? Lah, iyo, Tek. Lah, betul lah, bayar dah. Yang patang tu yang mana, yang mantraktir tu masih kito patang. Atau mana yang kerja tu? Lah, lah, ini. Kami lai ka mambayia patang. Cuma nanti kan, mareh-mareh je kan. Kena ambil lah minta satangah, saparampek, malu minum kopi tu lah kurus deh. Ambil lah, keluar piti bayar kopi dia dulu, ah. Rami berdua dah. Rami ciko, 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 ciko dah. Wah, tu baru lama main, ah. Awak pun tahu si Citos ni ka mantraktir, patang tu kamari ko. Inyo dah lari, dah. Oh, mantap tu, Cik, eh. Siap. Hah, mano ganti topi, eh? Iko teh, ari ujan teh. Ini numpang bataduah deh tu di siko lo teh, sambia apo teh, sambia minjam payuang etek teh. Payuang nan kek, salang lai nak sambuah dek nanti laki dek pai baliang, eh? Ih, indak deh, iko kok dek salang payuang etek dek, ado kawan nelepon se tadi, iko dek paralu je keceknyo. Apo? Ah. Yang dah, dah. Dek pakai payuang etek tadi teh. Iko dah pulang kan teh. Iko nak ang baliak payuang nan ado. Kok nak samo jo malalu piriang ratak. Eh, aja lah, kalau ang pakai payuang nan nanti lah. Ha, ndak, iyo kan? Ha, ndak, iyo kan? Cayo ka den dah. Masih hebat, eh? Siapa? Oh, si Citos tadi. Iyo. Oh, nyo pakai gagah-gagah tu, nyo mungkin kok ado acara keluarga tu, Tek. Dia je lah nyo, Tek. Awak maleh lo nanyo nyo tadi. Elah, nak ado udang naik cirik je dah. Tah lah, Tek. Oh, iyo. Oh, iyo, Tek. Iyo lah. Indak jadi pulang abang Ken kamu. Ha. Iyo itu. Tek nak keluar jadi mak bangkeh ni nikah si itu. Tek pakai baju batik dah, Tek. Pakai topi haji, iyo, pakai sawah itam dah. Itu nak wayang dah. Buka baju tu nah. Bisa jadi je tu, Bang. Wayang lah. Ah, tunggulah dulu. Ah, tunggu siko dulu, deh. Dah tuka baju je lu, baju je ka sawah je. Ah, awak tunggulah siko deh. Nah, dah tuka antar lu deh. Deh, wayang. Antar lu, Tek. Bastu ajo tu mah, mano tahu iyo kan. Nah. Eh, nah, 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 kopi dia kan babah situ kan. Oh, kalau di awak aman beda awak kami jo Citos mah. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, apo nyo lamo bana tibo, ah. Cik Jafar dah. Nah, itu dah. Oh, nah, lamo na tibo tadi, ah. Oh, kali awak nyo ka manikahan urang lo, barampek urang lo lai nyo. Ko lamo bana awak tadi ke. Dah, duduaklah capek. Lah, langsuang lah lai, capek ah. Ah, ma ka malangsuang, ajo ah ka tutuik kapalo dah basalendang ko. Oh, iyo, iyo. Ma, ma, ma salendang tadi, ma salendang deh. Yo, Pa, ka salendangnyo, Pa. Capeklah, capeklah. Ha, iyo ka manikah yo ko. Tanyo ka Dedek dulu nyo. Ba Dedek. Iyo, Pak. Iyo. Ah, yang laki-laki sia namo, ah? Bangkeh, ah. Bangkeh. Iyo, iyo. Ah, yang padusinyo? Si Ju. Eh. Ijus, Pak. Ijus. Oh, ndak si Yus dah. Ndak Ijus lah. Ah, ambo salaku P3N-nyo ndak berhak untuk manikahnyo. Yang berhak cuman mancatat. Assalamualaikum. Ah, aku saksi jadi. Patuh, kau lebih banyak. Oh, Ojek ndak ado di simpang rumah tadi doh. Awak ko lah ruak-ruak aja sudah bibia, picawan tu jadi aja lai. Yang kalinyo ka, ado lo ka sini kan, urang pilih katanya. Wah, jo si Yu ka manikahnyo ko. Iyo, Pak. Iyo. Ah, kan? Kan tabukti kecek awak salamo, Pak. Iyo, iyo. Awak herannyo, Pak. Baa si Citos ko mambela-bela Mak Bangkeh, kan? Picayo. Bamain ni kiro lakang kiro urang. Ah, patuik bela-bela Mak Bangkeh patang, Pak. Nah, awak sabananyo kan lah heran juo dari dulu. Awak pi heran tu sabananyo pi ngecek ka abang sagan awak jadi, Bang. Dewa di akrab batigo, kiro bamain lah lakang kiro, Bang. Carito tantang Mak Bangkeh, anyo mambela taruih, nah, bisuak, kalau saroboh awak di jalan, nah, kiro tu ka tampek awak, awak karajo lah. Oh, oh, oh. Kini kan sadang, kini ko kan sadang apo, nikah Mak Bangkeh. Iyo, iyo. Paralu gaduah. Kito mainkan di balakang. Sobok dek tu, Bang. Anak, iyo ko nikahnyo ko lai? Iyo, Pak. Lah, oke. Iyo, Pak. Aku nikahkan engkau dengan aku. Eh, ko baa lo caro ko, Bang, ko sampai aku, eh, eh, sosek, sosek, sosek. Aku nikahkan engkau dengan anak aku. Tunggu dulu, tunggu jantan, tunggu jantan nikah, baa lah tu ndak? Yo, jantan samo jantan. Yo, aku nikahkan aku dengan engkau dengan aku, caro tadi. Dah. Oke. Yo, Pak. Aku nikahkan engkau dengan anak aku, si Joshua, maharnya seperangkat alat sholat bayar tunai. Aku terima menikahi anak-anak bapak dengan maharnya. Iko baa lo, Mak Bangkeh, sado anak apak. Anak-anak iyo sado. Anak awak sabanyak tu. Mak Bangkeh sado ko, Mak. Iyo, anak awak nikahnyo sado. Saya ko. Ndak kalua surek nikahnyo ko. Udah sasek dek. Ulang baliak. Lah. Oke. Ya, Pak. Aku nikahkan engkau dengan anak aku, si Joshua, maharnya seperangkat alat sholat dibayar tunai. Aku terima nikahnya anak bapak si Jus dengan seperangkat alat sholat tunai. Sah, sah. Onde, gadang ati den. Yo jadi, yo jadi, yo, yo, yo. Nah. Salamaik, Mak Bangkeh. Salamaik, Mak Bangkeh, salamaik. Kalau indak gilo calon manantu ko, nak. Eh, salasai juo. Bulek je kacang ka den. Bulek. Ah, den, den. Gilo lo calon manantu, bali bana caronyo. Ah, pulang lai. Ah, jadi, nikah lah sudah ikut tu, ya. Terima kasih, Pak Fuad. Yo, samo-samo. Makasih, Abah. Yo. Deh, bulek juo, ya. Deh, deh. Nah, ado paralu lekang ko saketek. Alah, jan baduto, Jol. Ndak baduto. Pai nikah Mak Bangkeh, nak. Jujur se lah. Jujur, Citos kini nak namo jujur. Alah, batuduah-tuduah se lah. Awak pernikahan ndak model itu doh. Tadi minjam payuang urang tadi, Mak. Awak antaan ko ndak lo. Tunggu dulu. Ndak, awak antaan ko lo. Beko lah itu nan ka dibahas. Mak! Ajo dek ang leko maibo jo ang, ah. Eh, jadi ama nikah Bangkeh, Mak. Badia lah kuati lah nyo lai ko. Ka nikah ko baa nyo, dia dicubo iduik si Bangkeh tu baliak. Tasalah inyo, baranti ang bamamak kinyo. Lah heboh urang kampuang deh. Eh, padia se lah. Dari ma ang tahu? Teh urang ngecek den ni. Aden tu di rumah nak mandanga den berita kawin doh. Ang tahu ang maso inyo ni. Apa dia se nak dipikia itu doh. Padia lah lai, nak mati lah nyo. Baju. Ayo, apa namo lah, apa sano si Juh kan, jan gamang nak diak yo. Ah, ko Juh. Ko rumah nan ka awak uni tu Juh, ba kiro-kiro pandapek Juh sayang. Iyo, sayang. Takuik mah dah, baa kok seram gitu bantuaknyo dah. Anu mah, mancaliak Juh ka dalam, Juh lah, alah ragu. Yo, dari lua se lah nampak dah, Bang. Alah, kan ado udah, dah, hati-hati aja, Juh, nah. Takuik dah. Eh, caliak lah. Iyo dah. Caliak, sayang. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apo, baru namonyo? Ijo. Apo kaba, Dik? Iko rumah yo kami muni, Mak, rumah Mak kan. Oh, ka tingga siko. Iyo. Iyo. Tapi juo hati-hati dijago apo, Dik. Iyo. Karajo, hati-hati. Makasih, Mak, yo. Yo. Assalamualaikum. Baa takuik, jus, Dek? Agak lain baa suasananyo, Uda. Kan ado Uda, no. Indak dapeknyo, Uda, ndak ado tampek lain, Uda. Ko, Uda iduik lampu, Bang. Anu kan, cak tu, tarang kan. Deh, yo sanang nan ati Uda nyo, Jih. Sajak Jih ko bahagia bana Uda rasonyo. Deh, tapi takuik tingga siko, Da. Kini saba lah, Jih, deh, agak sabulan atau 2 bulan ko awak cari rumah bisuak. Kini awak pai manggaleh lu. Kan agak, namonyo, bak kecek si Jih manggaleh kain, nah, Jih, si Jih, aliran si Jih manggaleh kain tu dah curi manggaleh kain lu. Jadi ko awak jua kain awak lu, ko, jadi ko pindah awak bisuak, awak cari lah rumah sayang, yo. Oh, semoga capek pindah, Pak Yuda. Jadi, sayang, jadi, Uda, demi Jih tu, sakandak ati Jih, Uda isi sadolah kandak ati Jih. Sandak nyo, asal yang wajar-wajar sajo. Ko apo Jih, ari dah lah subuah ko, ari lah 4.30 Jih, yo. Uda bakameh-kameh awak lu pai manggaleh, yo. Oke. Tunggu siko, Yuda. Iyo, iyo, iyo. Uda, apo tu, Da? Kuciang mah, Dek. Indak, Da. Apo bunyinyo tu dari dapua, Da? Astagfirullahaladzim, Da. Uda, Da, takuik, Da. Ndak ado, hanyo, Da, Da. Takuik bana, Da, jan ka situ. Ah, nan ditakuik. Ndak ado ke, Da, biar Uda sini. Ndak ado ke tu. Yo, Da, takuik, Da, biar pai isok, Da, isok. Kan Uda ado, ndak ado, ma nan ditakuik, ndak ado, Da. Ha, kuciang. Kuciang mah cari apo? Apo lah, Uda cari tagak di situ, Uda cari. Uda, di lua sudah, Da. Kuciang. Ndak ado cak lah, lah. Jadi apo nak kuik bana, sayang? Kuciang tu mah. Ndak ado urang nyo, mari. Rumah batu, jendela kaca, barang baru jatuah harga, yo. Ka Tebo, mari ka Tebo, ka Jambi babaliak ari, diago buliah diago, nan bali tak kurang lai. Piliah, piliah, Dek. Piliah, piliah, Bu. Piliah, Bu. Warna apo? 115 ni, ado warna lain tu. Oh, bagai, Bu. Ado yang kuniang sepadeh, ado yang coklat, ado yang hitam. Piliah di, Bu, mano tu? Iko, ya, Bu. Tapi, apo, tukang kek tu, Mak? Yo lah, tibo biasonyo sampai iko. Yo, biaso lah jam 4.30 lah, tibo. Cubo tanyo ka urang sabalah. Cubo tanyo urang sabalah tu. Yo, baa yo, ditanyo urang sabalah, ndak ado nyo tahu lah, cak ndak. Biasonyo tukang kek tu lah tibo. Oh, keluarga apo lah, keluarga. Mana tadi tu, yo? Biasonyo lah tarang tadi tu. Ada mau telepon tukang kek tu? Yo, telepon dulu. Apo nyo? Tadi ko ado telepon. Halo, ma kain? Ndak ado dah. Tu ado, den caliak ndak ado dah. Kadai lai ko, awak ka buka lai ko. Kain ndak ado dah. Ayolah. Ayo, ayo, ayo. Nah, assalamualaikum. Alah datang ceknyo. Bialah, ado cari kilo, tunggu siko deh. Yo, baa lai, ko dek, saba lu, apo namonyo tu, awak cari jalan dek, ado caro jalan masuak sini. Yo, masalah itu, pakai sana, cubo mangadu ka kakak dulu, nan di Padang Panjang. Yo, namonyo pi, kakak si Jus, tu ado si Jus pokok cubo mangadu dulu. Maso lah ilang kain ndak punyo tolong. Yo, bialah, ko dicari jalan. Jadi, ya. Pokoknyo jan lah rusuah. Nah. Oh, baa-baa nyo ko awak usahoan. Jadi, ya. Nah, jan nangih, ya. Jan, jan. Mak! Oke! Lah, buru lai! Jadi. Lah, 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 lah. Sini, Jang. Namo di lua taro, dalam tak, Mak? Sini dalam. Aku. Ayo, ko baru tibo urang rumah. Yo, harus di dalam tak, Mak? Itu ka den baco, ko ndak anjiang sumbarang, anjiang murah ko, caliak lah, abih tulang dagiang barawik, ko dek makin ciliang, tingga tulang ko dek caliak ko. Yo, itu dah awak dah, Mak, di ateh matan ko tabang nyo. Yo, sahat ko, Mak. Wah, caliak ko. Singgo tulang garaji sini tingga dek ko. Ciliang sana. Apa, Mak? Kami pai bawa apa dulu? Ko ajan jauh, kampuang ah. Iko, abih tulang dagiang barawik, dulu memang ko nan banamo samuik ijau kan? Wah, baco dulu, badan anjiang lah, buah orang. Kan jemeh tu, Bang. Ko sini indak lah, Bang. Wah, nan kuek, nan kuek. Ayo, lah, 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 lah. Lah, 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 pai, ya. Pai, nan, lai. Beko sopo babunuh lah, dah jemput je dulu. Jadi, tolong dulu, teh. Den tolong, pai tak dapek, den tolong dulu, deh. Deh. Itu tu, pedang sakit. Iya, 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 iya. Bawa mangkuk sini, ni. Iya, iya. Lu mati, dah, lah, lah. Itu lah liak ko, yo. Aku anjiang mak ko baru. Alah. Alah, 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 alah. Baburu urang, baburu lo awak, urang baburu jo kayonyo, awak baburu jo banseknyo, anjiang kuru, awak kuru, pai baburu, kaguak buluah nan di balakang, nan manompang jo badan-badannyo sarato aluih. Hanyo kontaknyo tis matis nyo kan. Ha, di siko. Ondeh! Urang kanai sentrum kan cemeeh lah, nah, aku nan rumeh abih kan, kan, nah. Jalan se. Mak! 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 Badas kapuak iko, ah. Ya, badas, ah. Iko indak payah lagi, lah, dah diang, ah. Labiah 5.000 hargo, ah. 5.000. Ah, iyo, cadiak mah anjiang, ah. Oi, oi, jan anjiang mah bangke, cadiak anjiang ko, ah. Iko anjiang. Dah, anjiang mah bangke ko, ah. Ah, awak di siko satagak. Nah, cadiak ko, ah. Perhati rancak, ah. Iko ko, ah. Aturan kata acuan, ah. Bayang. Eh, eh, tangkak, ah. Wah. Weh, takah iko, ya, dia, eh, ha. Jadi ada, weh, ha. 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 Kalian lama menunjukannya, deh. Taranak ah. Tu Imek namo nah. Ah, jan mangga-mangga datang. Eh, Pak. Yo, Imek. Wah. Wah. Kuat darahnyo. Ye, ndak danga lalu. Ah, tadi. Imek namo nan kuruh tadi, pe kini ndak baliak, dah bukak kosong nah. Lah, lah. Ah, nan dibangga ko lah capek pulang. Awak yang salah taruih. Lah, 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 lah. Alah, alah. Eh, cuba pakai, cuba pakai dulu. Ah. Banyak dah, Bro. Talok dah. Iyo, baburu dipuru, badan kuru, wang alu nan kecil mege kuru, iko dengku, hai, balilah kuru. Ha, jadi nah. Eh, aku nak minta tunggu pulang dah. Ah, ndak, no, no, pandai pulang urang nah. Iko anjiang kecil kuru tu lain, ya. Simpik lah kan ini. Iko jadi bawa kudo kepang lai-lai ni dah. Kita nak tunggu dah. Dah, iko ilang nak tahu yang kuat nah. Eh, ndak, ko, namonyo ko. Cingkiri, cingkiri bulan apo? Apo lagi makan nah? Oh, anjiang ni kok tunggu ndak lah? Lah, lah, biasa lah, no, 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 awas, no, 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 buku ni pulang nah. Oh, iya, salah kajaran dia. Ba, Dedek, lah jadi dapek salam pitih ka Uni? Ndak, ndak, ndak. Lah nyo janjian, kironyo ndak. Anak itulah. Itu minjam ka sana. Yo, biasonyo balai, bagi awak nan tidak ko, susah untuk manyalang, Dek. Jadi, anu nyo tu, simpan-simpanan ndak ado satiok lah, dah. Ndak, kosong bana dah. Ndak ado. Balian ka inyo. Oh, balian ka inyo sado. Jadi ndak ado simpan-simpanan saketek di bank dah. Ah, ndak tu dah, Dek. Biasonyo kan udah mangaleh ayam dulu. Ah, mangaleh ayam sawah. Deh, mangaleh ayam sayang. Deh. Ya. Pokoknyo ndak buliah rusuah di uda lah. Pokoknyo semangat, ya. Semangat di uda deh. Awak mangaleh ayam lah sayang, ya. Deh. Ha, jalani sajo iduik awak apo adonyo. Deh. Nah, sukses lah. Jadi ya lah, ndak dipikia tu lah. Ha. Pilih, pilih. Samo. Oi, balilah ayam, Mbak, balilah ayam, Buk, gapuak-gapuak lai, indak kuruih sarupo urang manjua. Kadang-kadang badagok ayam kecek urang manjua. Kau, Dek. Oh, tak siko, Dek. Ah, beko, Pak Dojo, ko. Ko lah, alhamdulillah, Dek, subuah hari, ah. Subuah dah lah, jam 5.30 lah banyak ajo bali, Dek, lah abih ayam, ah. Ko tando nan ka lai dah sakik, Mak sayang. Bara ayam ciek dah? Mama. Nan ko nan gadang ko bara dah? Alah, dah sok, dah lai gapuak surang, ah. Baik, gadang. Bara ciek dah? Ko 45 aja. Ko kurang dah? Habis sampai bulan ni. Ah, dah. Ya. Ni, 10 sampai dah ni, ah. Pandai sekali. 10 lah ni, ah. 10 sampai ni, ni. Akiak kisek. Mano lah ni? Yo, udah ayam ko mah. Mama pilih lah ni, mati juga. Mano gadang? Mano gadang? Ko bara kecek ko? Ko 55 ni. Mako mahal nah. Yo, ko nak ni aku mahal. 15 lah. Oh, deh, mah. Ko 15 nan ambiak siko ah. Kau uncang kalian ni ko 15, nan ko iyo lah. Tu ka sabana mali jan tu mah. Atau bara ni bali? 15.000. Ini bali 50 lah. Ah, nanti dah. Dan dak kau mali kalian mahal bana lah. Eh. Saya mengerti indak? Ko lai aman, Mak, ko maliek ayam pagi-pagi. Aman, aman. Aman ko mah. Jan berang-berang, Mak. Nak naiak gulonyo mah, Dek. Ndak, bara nan kayo? 20 ribu. Ndak, baitu dah. 40 sajo. 40? Yo. Kalau 20 sakarek dapeknyo. Karek? Yo. Ini, itulah kalau kito sanyimonyo iyo. 35 den bayia, kalau indak baranti. Lah bujuang ajo lah, lah, apa bola. Ah, iyo, iyo, betul, betul. Ah, ko ni, langganan awak tu, Bang. Ah, yang buat pasan tadi, Mak, eh? Ah, ko ni, ni, duo ikua. Iyo. Dapat ni, ya? Iyo. Pada pian sakali ni? Iyo, pada pian sakali. Aja tadi, pasan, Mak. Ko langganan tu lapau, Bang. Ah. Iyo ni. Iyo. Kau lah balanjo ni dulu, Dik. Ah, di wak balanjo dulu, Dik. Ni. Ba namo di Dedek tu? Karano rasaki yang samakin namuah, samakin barasaki, wak tu sabanta tu abih ayam mak bara-bara karanjang abih tu. Tu nanti buah ayam mak abih jo. Ah, laku je. Yo, yo dia lalu. Ah, nanti tibo ayam mak laku je. Kok bitu ba mandaftar awak Tanah Suci tu. Oh, jadi lah, Bang. Tapi awak baduo yo, sayang yo. Awak mandaftar Tanah Suci, sudah tu pokok kan, kok, rumah kan awak bali tu, ah. Iyo. Ah, awak kan dari nol iduik, ah. Yo. Dari nol awak iduik, sudah tu, barasil awak tu lah bali rumah duo. Lah awak buek lah lakang hotel, Tropina duo. Sudah tu, toko alah lah. Ah, dah tu, kadai ayam ko lah, lah gadang lah, ah. Ah, lah apo lah. Jadi, mandaftar awak Tanah Suci lai. Uda sarang ka Dedek sadolah nak. Co itu sayang Uda ka Dedek, ah. Bialah, bia abih, bia tandeh Uda. Asal lai ati kanai ka baa juo. Kan jan sio-sio Uda, Uda ndak Dedek. Deh mati den. Ha, sayang bana Uda Dedek. Iyo, bisa awak daftar. Iyo, deh, abih sanari dah matuk-matuk Dedek, ande. Abih samo gitu. Iyo, deh. Kok, deh, lah ka salamo Dedek, iko kan. Deh, mati. Bia abih, oi, bialah nak tandeh, deh sayang, oi, ati den kanai. Ka baa juo, ka baa juo. Aji tu Dedek, ah. Deh, mati. Mati, deh, Dedek, mati. Kok ka bacarai, bacarailah lai. Yang jaleh harto warisannyo, sertifikat tanah, sadonyo lah samo den, lah ateh namo den sadonyo. Tek, Tek. Oh. Ah, kau mah, tumben kamari. Ka siko lai, Tek, dulu. Ado carito tantang si Bangkeh tu, Tek. Siko duduak, Tek. Siko, Tek, ado mangecek si Bangkeh ko, Tek. Alah den manangkuang sado, inyo mangangkang kaki se di rumah dek Tek nyo. Alah anaknyo lanjo 100, inyo lanjo 100 sahari, alah manjangnyo dek Tek lai. Tapi dah kecek ka kau jak patang. Ndak ayo kau mayuan si Bangkeh dah deh, yu. Cek den ka kau mah. Iyo baa lai, Tek. Kini ko tau den baa sifat inyo tu. Inyo patang tu elok juo samo den nyo. Inyo nagiah den mungkin lanjo patang. Agak ni susahnyo ke buang kadang patang kau jalan-jalan baduo je nyo sinan mesra-mesra kau duo. Iyo baa lai, Tek. Bereng kecek kau Bangkeh tu banyak bini, yu. Cek den nak iyo kau mayuan inyo deh. Paburu gadang. Iyo kini tajadi, Tek. Kini ko den nio carai samo inyo baa. Eh, tingga se lah nyo leh. Pado kau se mancari sarang ni, tolong kau mangaleh. Ndak, nyo makan kaki se di rumah. Eh, nak kalamak di bana inyo se baca tu muan aku tingga se lah nyo leh. Ndak paralu ka dinyo leh. Yo, tolong lah, Tek. Padahal kau nak ado kamari, cubo kamari kau den jaleh ka kau nah. Sejek tu parangai si Bangkeh deh, cek. Nyo baa deh, Tek. Patang tu nyo elok, den nyo manafkahi den sadonyo. Kini baru tau den sifat inyo, Tek. Eh, alah, kau gang, alah, lah, nang kalemak peak tu kau imbon kamari, ye, yo. Baa lah caronyo leh, yo. Yo, baa den nio carai se dari inyo leh, Tek, yo, nak tahan. Ayo, ka tingga se nyo, kok cek tu nyo awak ka mangurian inyo, anjiangnyo, anaknyo, inyonyo. Apo dian se lah nyo, ndak usah kau jo inyo leh, tingga se lah inyo leh. Iyo, tolonglah den, Tek, kecek lah ka sado urang kampuang ko, bia taburuak inyo tu. Ah, aku nyo buruan den nak. Ah, baku den kecek ka inyo, aduh, sorang nah, sia lah namo den. Aku den kecek kalau kamari aku kan. Aku den kecek nah, siapo dah ka inyo. Iyo, beko jan tabaliak. Ado ndak carito kau kini ka yo? Indak, baku kau carito-carito kini tu, baku kau apo-apo je bangkeh dah. Indak, indak mangana macarito tu. Eh, den lah tahu bana si Bangkeh den, Ayang. Tahu bana. Agak luruih lah ngecek sitik kan. Ado batang palam lakang tu, babuah tu jadi. Ah, jujur-jujur sarang ngecek jo kami kini. Eh, Citos, lah tahu Citos. Siuhnyo tadi kamari. Ha. Bacito tu. Ha. Eh, pura-pura lah tahu. Ndak lah masuak ka Citos. Lah sabaleh duo, aleh jo konco duo kan, kawan. Barang lagi ada bangkek ada tadi. Ha, manga si bangkeh tu? Eh, jan pura-pura bodoh. Kadang yo, pura tapakiak iyo dah. Siuh lah kamari, tadi lah kami tak carai samo si Mak Bangkeh lah, jaleh. Ha. Siuh samo si bangkeh tu ka bacarai nyo. Eh. Tapi kan dia mangecek tadi. Deh, deh, deh. Tadi. Deh, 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 bapak bantu gaya lo leh. Bapak cito tek, cubolah cek, tek cito ka den. Nyo, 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 tibo ampek den, ni nak ya. Ah, dek, ceknyo. Ah, dek, mangako kamari tu, tu cek den kini, cang. Ah, dio nak talok lah dek, tek. Mangako nak talok? Makan inyonyo, makan anaknyo, makan anjiangnyo, makan kuciangnyo, makan baruiknyo. Sadonyo den manangguang, tek, ceknyo. Ah, ka bakayunyo ka kaum mano dek. Kini kan disuruak-suruak dari carito se lah sadonyo dek. Jujur se lah. Dari partamo lah awak kecek ka Citos. Manga Citos ka Mak Bangkeh Citos. Lah sampai lo Citos pai manikahan. Citos lo nan saksi. Kini ko ha, caliak lah siuh mangadu ka eteknyo Citos. Ah, tu tek, rami-rami di siko nampak dek. Niak lah kau duduak siko lu. Ha, niak kau siko lu. Ha. Niak kau. Manga tu? Yo duo ka den tanyo ka kau. Ha, ku siuh ko. Apo tu, Tek? Inang ka kucian tu dah, ha? Oh iyo dah, yo manyasa wak kini dah. Salamo. Ah, wah. Biko nak mambela-bela bangkeh. Iyo. Salamo. Kecek, Tek. Eh, ndak salamo ko lah bela-bela lah, bara tahu nyo ko. Di ma tahu samo bangkeh nanti tu. Eh, memang tahu dah. Ndak ka mungkin ndak tahu doh pai baburu samo Mak Bangkeh. Pai karajo. Kini gaya ni ibu-ibu dakek kami lah. Lah sudah baru-baru itu. Kok jak patang mangecek preman ni sudah dari dengan Yohana. Eh. Iko nan babunjiang, babunjiang sasiko, jadi duo bunjiang sasiko. Assalamualaikum. Oh, salam. Ah, cito, guys. Ah, ko. Ko masih apo, ah? Ko manga yo kadai di rami, di kadai rami-rami bana? Nah, masalah. itu ah. Ndak bagai Uda dah. Tapi ingek dek dia. Uda tidak akan palakaro di bidang itu doh. Karano di undang-undang di iyo lah lengkap sadolahnyo, lah lengkap di surek-surek, Uda tak badayo samo sakali. Tapi ingek dek diak sayang. Yo, antah bisuak di akhirat Uda tidak akan pernah rela. Padiah ti den, Diak. Padiah nampak bana den sayang ka iko den. Iyolah, yo. Bialah Diak, ambiaklah kasado di muko umum. Den tak rela dan tak ikhlas tu. Sampai mati pun, ambiaklah sayang. Den dak pernah mampakau Yuh dah. Dak pernah manyantiak Yuh dah. Tapi iko, bialah Diak yo. Kalau putuih badantuang tali rabab, diputuih subang sabab baju. Putuih untuang jan dicari-cari sabab, Diak, bia bapisah sajo dahulu. Salamo iko baburuak-buruak san Uda. Heh, Allah tu tidak akan pernah tidur doh. Ingek itu yo. Yo bari maafkan yo. Iko awak bapadoman jo bagi gunakan surang-surang. Kalau nyampang awak babini atau ado usaho, nan sabinjek asiangan, nan sagunuang agian lah. Lalu picayo ko mah jadinyo. Takicuah sajo den di nan tarang. Onde mati den. Ah, ndak itu dah. Ah, den pai deh yo. Mak, Mak, Mak. Ini salah sangko, salah sangko. Iyo, salah sangko. Iyo, minta maaf nah kami ka Mak nah. Yo, panjang kaji Mak, kiro nak nyangko den dah. Iko istilahnyo jan mandanga ka datang, jan mandanga nan sabalah, yo. Nan kami kan dapek carito itu dek Mak dah. Yo, misi Mak dulu kan. Iyo, Mak. Oh, bari maaf ni, Mak. Yo, yo. Mak, baru, baru. Yo. Ada, ada, ada. Yo. Yo, siap. Assalamualaikum. Yo, salam, salam, Mak. Model lah pamandoman kini. Iyo, sih. Ndak, si tadi mah. Baik. Lah, lah, lah. Sadar lah dia ceramah. Iro tu mah. Wah, mantap. Kau dah salah tangan pakai cek amak ceramah ni tu. Sadar. Nang malu muko, eh. Jadi banyak pelajaran nan dapek dek awak tu dalam cerito. Baca dulu, kau pakai kan? Ceramah ya. Memang. Ah, baburu sak samo pakai kau serobok sampai minta maaf awak kenyo, eh. Banyak deh, cocok juo. Ah, ya, sudah. Oke lah, Tek. Makasih banyak, Tek, ya. Kami baik lai. Ya, ya, ya. Salam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah, ya Rabbi, tunjukkanlah kebesaran Engkau, ya Allah. Sadarkanlah istri yang telah menipu dan mendustaiku, ya Allah. Jadikan dia orang-orang yang bertakwa pada Engkau, ya Allah. Ya Allah, walaupun batinku tak menerima, ya Allah, aku ditipu, tapi tunjukkanlah, ya Allah, dia.